Hola amigos, ¿cómo están? Pues ahorita vamos a trabajar con esta máquina. Aparentemente lo que me dijo la persona que me la dio, que se quedaba pegada. No sé de qué manera se quedaba pegada. Que la prende y que no trabajaba. Lo primero que estoy notando yo aquí, al abrir lo que viene siendo la puerta, es una marca Samsung, es de que el tambor está completamente suelto. O sea, no hay una resistencia de por si tuviera la banda pues en su lugar. Entonces lo primero que tenemos que hacer es destaparla para ver qué es lo que tiene por dentro y a ver si tiene la banda. Primero la voy a abrir aquí, la voy a chequear por dentro y luego ya me la voy a llevar a otro lado para ver, calarla con electricidad y ponerle el cable, que es lo que le falta. Pero no importa, ahorita lo que quiero yo es saber por qué la banda está muy suelta. ¿Y cómo se abren estas máquinas? Pues muy fácil. Lo más seguro que tengamos que quitar lo que viene siendo los dos tornillos estos de aquí para poder jalar la base para afuera, ¿ok? Vamos a quitar este y este de aquí tal vez, ¿ok? Vamos a quitar estos dos. Este tipo de máquina tiene unos hinchos aquí, pero para mí fue muy difícil levantarlos porque estaban muy apretados. Entonces lo más fácil y lo mejor que yo hice fue quitar los dos tornillos de atrás, jalar lo que viene siendo toda la base para enfrente, así, más o menos. Y ahora sí, ya que zafamos lo que viene siendo los hinchos, déjenles enseño. Esos hinchos que tenemos ahí, pues ahora sí procedemos nada más a atornillar de vuelta para poder levantar la tapadera y no se nos caiga para atrás. Vamos a poner los tornillos en su lugar, otra vez allí, pero ya con los hinchos de afuera. Ahora sí, pues ya nada más procedemos a levantar la tapadera ya que pusimos los tornillos. Nada más hay que tener mucho cuidado con los cables internos para no romper nada. ¿Okay? Ahí está. Ahora vamos a ver qué tenemos ahí. Es muy importante que recarguen la tapadera en algún lado porque si no los cables se les pueden reventar. En este caso el cable no está sobretensionado, está bien. Nada más los cables de su lugar. Que estos cables no se nos revienten porque estas máquinas son muy delicadas. Ahora, ¿qué estoy notando yo aquí? Que la banda no está en su lugar. Ok, no está en su lugar. Pero, ¿por qué se atoró? Entonces vamos a ver. Vamos a proceder a quitar 1, 2, 3 tornillos. Vamos a quitar este tornillo también y vamos a quitar estos dos de abajo. En realidad van a ser 2, 3, 4, 5, 6 tornillos nada más lo que vamos a quitar, ¿ok? Estos de enfrente los vamos a respetar, ¿ok? Ya que tenemos todos los tornillos quitados, hay que tener mucho cuidado porque luego se nos puede venir de repente. ¿Ok? Déjenle un poquito para atrás esto, para que vean. Ahora lo que vamos a hacer, vamos a levantar lo que viene siendo el cascarón. Pero antes de levantar todo, lo que tenemos que hacer es quitar el switch de la puerta. Lo vamos a desconectar. El switch de la puerta y ahora sí levantamos. ¿Okay? Y ya sale la tapadera. Ahora, ¿qué tenemos ahí? Vamos a analizar más de cerca. Para poder quitar el resto del tambor, vamos a poner los tornillos ahí. Vamos a quitar 1, 2, 3, 4 tornillos. Déjenme ver si es necesario quitar otro por aquí. Yo creo que sí vamos a quitar este tornillo que nos está agarrando lo que viene siendo el housing del motor. Van a ser 1, 2, 3, 4, 5 tornillos, ¿ok? Vamos a hacerlo. Ahora sí vamos a levantar. Ya sacamos todo el housing. Hay que tener cuidado con el cable del sensor de temperatura que aquí está abajo. Vamos a ver. Quitamos el sensor de temperatura ahí debajo. Y ahora sí procedemos a sacar el tambor. El tambor, pues ya saben, es lo más fácil del mundo. Oh, ya sé qué pasó aquí. Quiero que miren por qué se atoraba la máquina. ¿Qué creen que fue lo que pasó? Vamos a ver.
Y el problema principal de esta máquina no fue tanto ni el motor. Simple y sencillamente la polea se quedó pegada, miren. Ahí está. Una reparación muy fácil va a ser esta. Por eso dijo el señor que se había quedado pegada. Vamos a sacarla. Déjame traer un desarmador para poderla sacar. No sé si le puedo dar vuelta. Está muy fácil. Y voy a buscarla de una vez a ver si tengo por ahí alguna. Esta polea fue la que se dañó. Básicamente se resecan, ¿por qué? Porque la grasa que les echan de fábrica con el tiempo tiende a secarse nada más. Y la grasa, en vez de resbalar, hace que esto se quede pegado y pues ya pasan estas cosas. Entonces vamos a analizar la banda cómo está. La banda se ve en buen estado. La banda ni siquiera le pasó nada. Este fue el problema, entonces vamos a reemplazarlo y a ver cómo nos queda. Bueno, y aquí tenemos la polea de reemplazo. Quiero que miren la comparación. Y quiero hacer una aclaración. Este tipo de poleas tienen el agujero un poco más grande que la regular, que las secadoras regulares, ¿ok? Las secadoras regulares tienen poleas con agujeros más chicos. Este tipo de poleas son especiales y hay que encargarlas exactamente para la máquina que es. Yo no recomiendo agarrar una polea y hacerle el agujero más grande. ¿Por qué? Porque al momento que la pongamos allí, en lo que viene siendo el tensionador, esos surcos o esas rayaduras que le hagamos por dentro con el taladro, con la broca, nos va a generar un rechinido. Muy importante no hacer agujeros más grandes de poleas para secadoras con taladros, ¿ok? Vamos a ponerla, echándole un poquito de W40 nada más y limpiándole, ¿ok? No, en esta ocasión yo no voy a poner grasa, lo voy a dejar así. Ya va a trabajar perfectamente bien. Bueno, por eso la máquina se atoraba. Ahora vamos a revisar lo que vienen siendo los rollers nada más. Vamos a asegurarnos que todo gire normal, perfectamente bien. Y ahora sí vamos a armarla ya como debe de ir. Ahorita a la hora de desarmar, yo me equivoqué un poco y quiero decirles que el seguro de la puerta no es necesario quitarlo. Ahorita les voy a explicar cuál, excepto nada más por los 3 tornillos de la parte de arriba. Vamos a iniciar el armado, a ver cómo nos va. Oh, y lo más difícil nada más va a ser quitar lo que viene siendo el cable del switch de la puerta, ese, y el de abajo. Son los únicos 2 cables que tenemos que tener en cuenta a la hora de desarmar este tipo de secadora Samsung, ¿ok? Tambor en su lugar. La banda es muy fácil de poner también. Acuérdense que tenemos ahí los tornillos. Ahorita no le voy a dar vueltas, pero ya me quedo perfectamente bien. Vamos a sacarlo de aquí. Este es el seguro que les digo que no hay necesidad de quitarlo de la puerta, ¿ok? Ahí me equivoqué, pero vamos a ver. Porque cada secadora es diferente y algunas no las conozco completamente. Por eso que a veces desarmo lo que no es. Pero mientras sepamos dónde va, no hay ningún problema. Ahora ponemos la otra parte, que es esta. Siempre asegurándonos de que esté lo más limpio posible. Y ahora sí procedemos a poner la tapaderita después de que revisamos los rollers que trabajen perfectamente bien. Es un procedimiento muy fácil, nada más van enganchadas en estas cositas de aquí, no tiene ciencia. Vamos. Metemos de abajo para arriba. Y metemos en los agujeritos que tiene aquí. ¿Vieron qué fácil? Ahora ya ponemos sus 5 tornillos. 1, 2, 3, 4, 5 tornillos. Ahí están ya los 5 tornillos. Le damos una vuelta más hacia la izquierda.
asegurarnos de que ya todo va a girar normalmente. Y vamos a poner lo que viene siendo la tapadera enfrente. Aquí en este punto fue donde yo les digo que me equivoqué. No era necesario quitar lo que viene siendo el switch de la puerta. ¿Ok? No es necesario quitar el switch de la puerta. Pero sí es necesario quitar este y este. ¿Ok? Muy importante. Si no quitamos esos 3 tornillos que les acabo de mencionar, la puerta nunca va a salir. ¿Ok? Entonces es necesario quitar este y este, pero este no. ¿Ok? Entonces vamos a armar todo. Y esta nada más va enganchada en la parte de abajo. Les enseño. La puerta nada más va enganchada aquí en estos ganchos de aquí, ¿ok? Abajo no trae tornillos, no trae nada, eso es todo. Y antes de conectar todo, vamos a conectar, antes de poner la puerta, conectamos su sensor de temperatura. Procedemos a poner la puerta. Ahora quiero que miren esto. Ya que pusimos la puerta abajo, en la parte de abajo, nada más fíjense cómo va a atorar, ¿ok? Vamos a meter esto aquí abajo. Y engancha con esos ganchitos que tiene aquí. Y ahora sí procedemos a poner todos los tornillos. Como les digo, nada más fue necesario quitar 1, 2, 3 y los que les acabo de mencionar de la parte de enfrente, ¿ok? Bueno, y pues ya nada más quería aclarar algo aquí. Quiero enseñarles algo para que tengan cuidado y ustedes a la hora de armar, ¿ok? Cuando nosotros vamos a armar esta cosa, esta cosita, este plástico que tiene aquí, se nos puede caer. Nada más lo metemos así. Y ese es para enganchar lo que viene siendo el tornillo que va aquí, ¿ok? Muy importante. Ya pusimos el tornillo este y este. Ahora vamos a ponerlos de arriba. Acuérdense que nada más, al principio nada más dije que tenemos que quitar este y este, ¿ok? Y ese y ese. Ese no lo tenemos que quitar. Ahorita les voy a enseñar el modelo de la máquina. Bueno, se me olvidó mencionar que antes de poner los tornillos tenemos que poner lo que viene siendo el seguro de la puerta, ¿ok? Y ahora sí, pues ya que tenemos todo atornillado, vamos a calarla con la electricidad, con gas. Cerramos la puerta aquí, acomodamos el cable en su lugar y vamos a ver. Ahora sí. Al principio se acuerdan que nosotros quitamos los tornillos de atrás, ahora ya no es necesario quitarlos, ya nomás vamos a empujar hacia abajo. Bueno amigos, pues ahora sí vamos a calar la máquina. Ya la prendí previamente, ya seleccioné el ciclo de normal. Le puse un pequeño trapo húmedo a la máquina aquí, a un lado del sensor de temperatura para engañarla diciéndole que tiene mucha humedad para que no se apague luego. Vamos a calarla. Vamos a ver si calienta. Bueno, le tuve que quitar el flash a la cámara para que vean ahí el brillo de la flama, así vamos a ver. Trabajó perfectamente bien. Este tipo de máquina no trae lo que viene siendo la tapaderita como lo traen lo que viene siendo las Whirlpool. En la parte de ahí de abajo. Las Whirlpool, ya saben, algunas máquinas tienen un cuadrito aquí para poder nosotros mirar si prende o no prende. Pero ahí está jalando, amigos. Ahí quedó la reparación muy hecha. Se atoraba porque lo que viene siendo la polea del motor se dañó. Pues ahí está. Hasta aquí dejamos el video, amigos. Está trabajando 100%. Y nos vemos para la próxima. Suscríbanse. Y ahí estamos. Chao. ¿Por qué se atora la máquina? A veces. Bye.